Ay, qué calor, estoy deshidratada. Me voy a ir a remojar los pies. Eso me hidratará mucho. ¿Vamos, Laguna? Vamos. Vamos. Está el copo encendido. Vámonos. Ta, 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 tan, tan. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Ay, qué lindo se siente. ¿En serio? Sí. Ah. ¿Me puedo parar? No. Bueno, yo sí. Ay, qué hermoso está el agua. ¿O no, Laguna? Sí. Ay, está exquisita. Me rehidraté súper rápido. Hidraté. ¿Qué hidra? Sí. ¡Yujú! Me voy a ir a nadar. ¡Yujú! ¿Puedo hacer yo? ¿Qué cosa? ¿Me puedo parar? Claro. Ten cuidado, ten cuidado. Listo, vamos. Hay que volver. ¡Espera! ¡Oh, no! ¿Qué? Estamos perdidas. No recuerdo para qué lado íbamos. ¿Para allá? ¿Para allá? No, para allá. ¿Para allá? No sé a dónde. Estoy Oh, no. perdida. Uy, vamos para allá. Yo creo que sí, sé. Estamos volando ahora. Yo no tengo miedo. No. Oh, no, no es aquí. Aquí Vení. ¡Ven, Laguna! No es por ese lado. ¡Pero ven! ¡Ven, mira! Encontré un tesoro. ¡Corre! Encontré un tesoro. Encontré un tesoro por aquí. ¿Cuál es? Nada. Si no hubieses venido. De otra forma, no vendrías. Vámonos. Y listo. Vamos. Para aquí. Síganme. Uf, no saben, chicas, nos perdimos. Lo sé, tardaron como 1 hora en llegar. Oigan, yo sí me iré a remojar también los pies. Podemos irlas juntas. No, yo iré sola. Yo sé cómo volver. No, gracias, iré sola. ¿Puedo ir yo así? ¿Puedo Sí. ir yo? Por fin. No, tú ya fuiste. Claro que no. Anda, vete. Gracias. Iré a remojarme los pies. La. Qué exquisita está el agua, seguro. Está exquisita. Uy, qué linda. Tengo los pies medio mojados. Mejor volveré. Yo sí sé cómo volver. ¿Vamos al agua? No, ya fuimos. Yo voy. Uf, dejaré mis zapatos por aquí. Yo me voy. El agua está que arde. A ver. ¿Puedo ir? Que no, está que arde. ¿Qué hace? Arde, que hay fuego. ¡Ah! ¿Hay fuego? Oye, ¿dónde está la hermana de Claudine? Paulín? ¿Está para allá arriba? Eso es imposible. No se mojó los pies con nosotras. Sí, ¿viste? Vamos a mojarnos todas las que están en patas ahora. No. Claudine, baja. Ok. ¡Ay! Quedé colgando. ¡Ay! Me tiraré. Ay, te hicimos una cama de almohada. Uy. Vamos a agarrar. ¡Ay! ¡Fuchi! ¿Qué fuchi, dale? ¡Ya me tiraré de nuevo! ¡Chapuzón a tierra! ¡Yujú!
¡Au! Está loca, no hay agua. Por eso, chapuzó la tierra. ¡Yuhu! ¿Te quieres ensuciar? Un poquito, sí. Nosotros ya lo bañamos. Ya no me interesa. ¡Woohoo! Me voy a pegar tan fuerte que me voy a perder la memoria. Y no quiero recordar esto, así que... ¡Yahoo! Ay, ahora... Sí, no recuerdo. Espera, ¿dónde estoy? ¿Qué? ¿Qué? ¿Dónde estoy? Ay, no recuerdo dónde estoy. Esto pasa por no venir a un campamento. Qué mal que es. Este es el campamento, loca. ¿Me dijiste loca? No, otra loca. ¿Me dijiste loca? ¡Ah! Ay, Perdón. Sí, por cierto, ¿cómo te llamas? Laguna. Laguna qué? Laguna Blue. Eres mi enemiga, Laguna Blue. Porque no recuerdo quiénes son. Eso pasa de un golpe, mejor que te diste un golpe contra ¿Viste? el barro. Date un golpe contra el barro y vas a recordar todo. No. Fue muy doloroso. Bueno, tírate muy doloroso. No, fue muy doloroso. No quiero más. Tienes que recordar. Ay, está bien. Au. Au. Aún no recuerdo nada. No me daré otro golpe. No sé por qué. Adiós. Ay.